Arkadaşlar hepinizden çok özür dilerim. Ozmo yumurtası açtım video ama yanlışlıkla kaydet tuşuna bastım. Ben şimdi hemen onu eski haline getireyim, yani açıyormuş gibi yapalım tekrar. Artık size böyle göstereceğim arkadaşlar. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ozmo X açacağız. Hemen başlayalım. Soyayım yumurtayı. Evet. Arkadaşlar ya neyse. Oyuncağı çıkmıştı içinden. Ben onu yaptım. Yap. Bize şu çıktı. Nerede? Bu çıktı. Bu. For you. Oh yeah. Ağır çekimi alacağım arkadaşlar. Pek de ağır çekime benzemedi. Bir daha ağır çekimi alıyorum. Oh! Çok güzel oldu. Bakın ayakta durabiliyor. Çikolata yiyorum. Bence güzel. Çok güzel bir oyuncak oldu. Acaba? Nedense özür dilerim arkadaşlar. Nedense Ozmo'nun çikolataları normal çikolatadan daha güzel oluyor. Bence. Biraz açıyorum. Dıt. Parça halinde çikolatamı bölüyorum. Görüyorsunuz. Tamam. Ben bundan açtım arkadaşlar. Değil mi? Bunu açarken video çekiyordum. Ama yanlışlıkla kaydetme tuşuna bastım. Her şey yerle bir oldu. Bitti. Ben Ozmo X açtım arkadaşlar size. Herkes bu Ozmo X'i biliyordur. Hatta en güzel markalardan biri. Ama Kinder'den güzel olamaz diye düşünüyorum. Kinder de var bizim markette. Ben Ozmo X almayı tercih ettim. Keşke Kinder alsaymışım. Kaç kere Kinder aldım da. Ben Ozmo X tanıttım. Hazırsanız hayır. Bu folyo galiba. Bir dakika. Ne yaptığımı kesinlikle biliyorsunuzdur. Burada. Tabii siz göremiyorsunuz. Çünkü burada kaydetme tuşu var. Ben tabletten çekiyorum bunu arkadaşlar. Ay hadi görünsün. Aha gördüğünüz süre gitti. Neredesin? Dırıt. Bir şey düştü. Evet arkadaşlar. Film çizgisi gibi görünmüyor mu? Aa bunu unuttum. Ben bugün bir tane Ozmo X alabildim arkadaşlar. Onu yaptık. Şahane bir oyuncak çıktı. Neye benziyor? Arkadaşlar bu palyaço, doğru bildiniz. Topları atıyor yani. Şöyle. Hop şöyle. Çok hızlı yapacağım. Ağır çekimi alayım ya da ben. Çok ağır çekim alacağım ben.
İşte bu ağır çekim. Ben kendi elimle bunu böyle yavaşça çeviriyordum. Ama hokkabazımız oldu. Hokkabazımız oldu. Hokkabaz değil de palinço. Evet of. Bunu görmemişim. Palinço oldu. Palinço. Ay bunu herkes bilir ya. Ege. Ozmo X ama. Şifre çıktı. Bu şifreye girmek isteyenler varsa arkadaşlar aranızda ben bunu göstereceğim. Herkes yanına kağıt kalem alsın ve bu şifreyi yazın arkadaşlar. Belki bunun oyununa girmek isterseniz ha. Ozmo bakın arkadaşlar ne yazıyor buraya biliyor musunuz? Ozmo sitesine gir, şifreni kullan, oyunlara avantajlı başla diyor. Şu alttaki yazıyla. Hadi ben böyle ters yazıyor arkadaşlar. Şuradan yapacaksınız. Herkes bilir onu. Ters oluyor ama siz görebilirsiniz arkadaşlar. Herkes yazsın. G 1 Q F M 1. Umarım yazmışsınızdır. İsterseniz videoyu durdurup yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bunu çekiyorum. Ezan okundu arkadaşlar. Öğlen oldu galiba. Ben bu oyuncağa bayıldım. Artık ne zaman param olursa alacağım. Ozmo X alacağım. Bunun kutusunu atmayacağım. İçindeki şeyler kalsın. Atmayı düşünmüyorum ama çok güzel oldu arkadaşlar. Kanalıma da slime dünyası. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kal. Ama gerçekten sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar bunda sarı kapsülde çok komik bir şey gösteriyor. Bu çikolata çatalla yiyilebilirmiş. Çikolata, çatal şekeri var. Bir de bardakta el tip içebilmişsiniz arkadaşlar. Görenler için söylüyorum. Bir hayal görebiliyorsunuzdur. Şurada arkadaşlar. Burada. Tabii bunu hamura şekil verip onu yapmanız lazım arkadaşlar. Elime bastırdım. Elime çabuk bakın. Elimde görebilirsiniz. Ben hala görüyorum ama siz görmüyorsunuz yakından. Böyle çok bastırıyorum. Evet. Bakın. Ben gösteremiyorum sanırım. Bir dakika arkadaşlar tekrardan yapıyorum. Bir saniye. Bastır. Tabii görmediniz. Ya da gördünüz. Bir daha yapıyorum. Neyse bu simgeyi hepiniz biliyordur. Çatal ve bardak simgesi. Hepinize buradan selamlar ve hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.